Akdeniz'in parlayan yıldızı Kıbrıs'ın Girne şehrinde meyve bahçeleri arasında bulunan Villa Lokum 4 yatak odasında 6 kişiyi misafir edebiliyor. Girne şehir merkezine 2 kilometre mesafede bulunan Villa Lokum, Ozanköy bölgesinde yer alıyor. 3 yatak odası suite olan villanın 1 yatak odasında jacuzzi bulunmakta. Lüks ve konforun ön plana çıktığı Villa Lokum'da bir evde bulunması gereken tüm eşyalara ulaşabileceksiniz. Salondaki kanepelerle birlikte 11 kişiye kadar konaklama imkanı sunan villa, kalabalık aileler ve arkadaş grupları için gayet uygun bir yapıda. Etrafında bulunan ağaçlar sayesinde havuzu ve bahçesi dışarıdan görünmeyen Villa Lokum, bu özelliğiyle gizliliğe önem veren misafirler için cazip hale gelmekte. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.